Nah. Oh, iya, kena hari. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Beli sabar, angkat suara beli. Jajan epek. Beli, beli. Beli, beli, beli. Beli, beli. Epek mati, epek mati, epek mati. Beli, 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 beli. Ingat apa beli ada nang kéné. Ah, ini kéné. Woi. Gitu. Enggak, enggak. Nah, nah. Lega. Enggak. Ah, nak kéto. Nah, nah, nak kéto. Ah. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, suwun, suwun, nah. Nang mula kéto. Apa? Dija ada bondres, dong luung kéné. Di luung sesuwun. Ngeruduk tak. Yakin deh. Nak né besakral lagu di Bali. Yan bo nyak kéné, jak luung bo, apa mawinan? Jak nyak tenget gumi. Oh, jani, nah, nah. Nggih, nggih. Wusan, wusan niki Pura Pati né jak bedik pemaksaané. Rauh Pura Pati jak duasa, rauh jak 11. Nyén orin ngisi binya. Nggih, nggih, linggih, linggih. Iya, kanti sesuwun nggih mau melanjat kéné sing mungkin ada liak dini. Mara né hébat gumi Bali yan bo nyak tenget kéné né demen, tapi raga sing dadi campah. Kadang kenapa tenget Bali té ilang karena raga né campah, né ngawin tenget nyén raga pedidi, né ngaé benyah nyén raga pedidi. Mara penting kita menjaga né madan kesakralan Bali dengan cara apa? Dengan menjaga ketengetan Bali. Cén dadi adédéngan, cén dadi sing. Kadang nak kéto, né ké becontoh no. Sekaa gong, bagus, buana, mas. Nama dari sesuunan. Pas yang sesuunan tu dah awak mau. Juara satu pang telu ba iba. Biar ore-ore, dén iba ngundang nang lawar. Wah, lawar, Gianyar, bo, juara satu ni. Batu yang juara satu. Blahbatuh juara satu. Kan, bisa main gending gitu. Ya, ini. Tapi hebat, nunas tepuk tangan untuk Sekagung ini. Yang punya kéné pemuda melajah kesenian yang ada di Bali nih, yang demen dong. Daripada gradak-gruduk sekaruan taun nyemak motor, nget, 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 nget. Benyah, metabrak bayu, nanang ngeling, mémén ngeling. Yang punya kéné kan demen, nanang demen mabalih, mémén demen mabalih. Coba tegarnya nih raga dadi pemuda yang sing nyak bersatu, ingat aja. Jani Bali ini sedang tidak baik-baik saja. Apa mawinan? Liu tamu di Bali kalau pesa di Jokadén. Liu vila di Bali, liu ané restoran di Bali, liu hotel di Bali, yang ngelah nyén kadén. Pang sing raga dadi buruh di rumah sendiri. Jani raga dadi pemuda harus kreatif. Tiap jani wilayah ané madan di désa, kuatkan diri. Jani cara jani engkén, perekonomian raga dijajah. Tegaran jani nang kuda ja nak Bali ngelah warung. Jak kuda ja nak Bali nyak medagang. Cara jani orang dagang saté sing ada nyak. Wih, dagang saté lek, kau nanang, wih, nanang dagang saté. Lek ati coba bayang takon dagang satému, penghasilannya kuda dari satu malam. Bisa 500.000 per malam. Yang kadi medagang pang telu 1,5 juta. Yén to kali jani ni mana satu bulan kuda penghasilan lebihan ke PNS man gaji. Tapi kéngkén, ego harus kita bunuh. Ya raga dadi nak Bali jani nu ngadep pengego sing manah po. Nyén kaédéng aéng jani nyén kaédéng kesugihan, tapi pemuputné raga sing lah apa. Mari kita bangkit bersama, bangkitkan desa lewat seni budaya untuk Bali lebih ajeg. Yakti to. Jani penting nih pemuda-pemuda yang nunas bersatu jani. Setiap wilayah ada di désa ini pemuda harus kreatif. Bila perlu ngaé grup dagang saté. Serius nih, deket aku kantong semuanya kata masalah. Serius, coba nih satu pemuda di Banjar kita mau kumpul jangan asal nih, jangan grup dagang saté nih masuk pis, pada modal dan moné, ci pedagang di Batubulan, cam dagang ini, cam dagang ini, ngalih pis, ngadep kudang kilo per hari. Jang tuh kumpul tuh, coba gitu. Iraga jani harus medagang, raga harus jadi bos jani. Geno dadi buaya tapi ikut, lebih baik Anda menjadi cecak tapi Andalah kepalanya. Tuh yang penting. Dadi buaya nu dadi ikut sing ngrenekang apa? Engkang kikit sing nu. Makanya penting nih jadi cara tiang menjadi ngorin tuh hidup ah cepok. Éling niki hidup ah cepok jani beraga makardi untuk bumi Bali. Apa mawinan? Iraga nak sing tawang bendan kal mati, yang kal telu rahasia hidup sing tawang, kelahiran, jodoh, kematian. Nyén ada nawang kelahiran? Ada nang ngidang nebak kelahiran ini sing ada. Tawang tahunné bulanné sing tawang. Tawang bulanné tanggalné sing tawang. Tawang tanggalné hariné sing tawang. Tawang hariné apa ada jamné sing tawang. Tawang jamné menitné sing tawang. Tawang menitné detikné sing tawang. Sing ada ngidang nebak kelahiran. Makanya dija nak melahirkan rumah sakit. Puskesmas bidan yang kurang dia sing di bandara. Makanya ajak ke rumah sakit, takon, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istri sudah keluar ketuban." Ketuban malu. Baru melahirkan. Gitu hebatnya tuh. Makanya tuh kelahiran. Jodohnya tuh nih nak, nganu nentuang jodoh. Tuh nih cenik nih kesiap baru tuh. Ya jangan deh menang. Aduh, ngidang nebak. Aduh, tuh ngidang nebak kok. Bayangkan iki lingsir-lingsir takenmu. Mi mirip ada nih sing demen ngajak nganten bisa. 7 tahun nak metunang bisa sing buang nganten tuh. 1 minggu nak metunang bisa nganten. Ada nih gitu nih. Nak dora nama gitu. Kalau gitu bisa mekelo nak metunang sing nganten karena jodoh sing nang nentuang. Sing dadi paksang, kadang nang awang-awang temu jalan, "Mih, wih, cang sakit hati, Bu." "Ih, kamu sakit hati ya? Ya kita nikah yuk, sama-sama sakit hati," gitu. Akhirnya nganten payu, ulian ketemu sakit hati. Tuh nih madan jodoh. Yang ketiga, kematian. Ini ada ngidang nebak kematian. Mara ibi jak ngorta tuh segar-segar tuh. Jebin mani ini mati. Tuh ada nak gelo, gelo, gelo tuh. Bos satu pokoknya boklah kedok telah misalkan bin mani ini mati, iyo mati maluan ya narang. Nyén nawang idup. Angkala raga sing dadi sombong-sombong, mapan apa manusia dilahirkan pang pitu. Pang pitu lekad manusa, sing ples celep, ples celep, sing kéto. Aluh jeng, awak jeng EQ rendah. Nah, kalau angkat juara satu terus. Lawan belakangnya sih. Nah, biar kita cang désa kan ngelah. Juara telu kan. Dia juara satu, ya, nges-nges dia gedé. Tapi kéto, makanya pang pitu lekad manusa. Apa sih? Lekad dari pertemuan kama bang kalawan kama petak. Terjadilah penanaman dan pembuahan, terjadi 6 bulan kandung, nggih, upacara magedong-gedongan. Lekad yang kedua, lahir kedua, lahir dari garba seorang wanita. Lekad ini angkal disebut dengan cening enceh ané ning. Disebut Sang Rare karena disebut dia betara. Kenapa disebut betara? Karena dia memiliki tiga sifat dan tiga warna. Kadang warnanya putih tepuk, kadang kuning, kadang barak keliap-keliap. Dan kenapa dia disebut betara? Hanya nak Sang Rare dadi nyejek sirah. Hanya Sang Rare dadi ngencen sirah. Makanya nanangnya pas pules di tebén batis itu buat tiang bidan kita mau panak dia. Asal mau panak dia umur-umur sekitar, nah, 2 bulan gitu jadi tebén batis itu tiang sare. Cir, kita jalan mimpian dia tuh tiang nunas di Pancor, bungut dia encen ternyata. Gitu. Angkal dija nak encen demen né ba Sang Rare né, angkal mang panyupat benan ya ada. Nak ané sing restuina menganten, ané beda kasta, sing cocok ané madan taraf kehidupan benan yan boge ngelah panak, cucu tu benyupat ditu mara ngeling matuané jak dua. Mulih bege. Pidan pelih ban aji ge. Gitu. Di saat ada cucu mara ditu makaangan. Angkala nis ané madan nyupat. Sang Buddha ge kalah melawan ané Sang Rare Kumara. Makala manusa ngidang nyupat. Dini sing ngelah adan, adané Sang Rare. Sing dadi gén adan jaman jani kan sing dibeling bagian adan. Dadongné teka umang adan, kakné teka umang adan, mémén teka umang adan, nanang umang adan, bibikné umang adan, lantang payu adané. Adané nyén Ni Putu Indira Ningsih Ningrum Ratnasari Kusumawati. Kéweh ngaon karena adané Putu Indira, kaon Tuin. Méméné Mék Tuin. Dadongné Dong Tuin. Kakné. EQ tinggi dah mau. Makanya gitu. Gén adan jaman bidan sing dadi gén adan nén mapan yén Sang Rare. Tuh lahir kedua, lahir ketiga, lahir dari ané madan Sang Rare menjadi anak-anak. Gén upacara ané madan mapungu-pungu. Dini mara ngelah adan ngaé linting telu, cén nyené tileh to anggon adan. Jaman jani kan nak kéto. Gén linting telu patuh ngo, pang tetep adané to. Angkala kéto carané jadi ngakal. Angkala bidan cén nyené tileh to anggon adan. Angkala mara ngelah adan, angkala yang bidan ngelah banak papat adané nyén gledak, gledek, gleduk, glepet. Klentang, klenting, klentung, klentong. Gejar, gejir, gejur, gejor. Kutak, katik, kotek, ka, entong. Ketak. Makanya kéto, mara gén adan to lahir ketiga. Lahir keempat dari nak anak menjadi remaja. Gén upacara ané muani ngeraja singa, ané luh ngeraja swallow. Kenapa ané muani ngeraja singa dan kenapa ané luh sing ngeraja macan? Nah, ini pertanyaan nih. Ngeraja singa artinya nak muani itu diciptakan sebagai kepala rumah tangga. Angkala nak muani itu harus dua ngalih pis, dua megaé. Ané luh kenapa raja swallow? Swallow artinya swanem, swanem artinya pelayanan. Makanya nak luh sing dadi macan. Benan ya ada nak makurenan. Né muani dadi macan, ané luh, apa né muani dadi singa, né luh dadi macan, kayang to meyek né bagiané. Karena konyang aku ego. Béh, nyang ci bisa legai, cang bisa legai. Cang engkén sing, oh, engkén kena ci ditu mau. Nyi engkén kena nyi. Akhir meyek engkén. Mekot kedua ngaba caling. Kedua ngaba kuku, kedua ngaba gedé-gedé kenehné. Makanya meyek nggih gén. Makanya itu penting harus ada né siap besik. Benan ya ada makurenan nang niki terutama né lanang-lanang. Nyén nggih pengantin. Yang né kan né kan menyusul loh. Si, tuh pengantin. Baru nimpal-nimpal gitu kan. Nah, oh adikné né cén unang. Saya ada, nah. Tuh, Bu, akal. Kenyel bungut cang takon pelih. Makanya benan ja niki lanang-lanang né madué kurenan galak dot dadi macan, aluh penudané, Pak. Benan ia masaré ngerok pules ngang bibir. Kecuh ping telu, Pak. Cuh, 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 ben manis semeng ja boh. Binyep langsung mau beli plester, Ibu. Anggo masker pasti kecuh. Gitu. Makanya tuh dimadan kelahiran keempat. Lahir kelima dari ané madan remaja menjadi dewasa. Gaéna upacara ané madan masangih. Sing potong gigi, masangih gaéna. Pang di bucu aja, Pak. Masangih gaéna. Kenapa tidak potong gigi? Angel né pang ten keliru nggih. Semeton titiang sami-sami, potong gigi nika boya bahasa Indonesia masangih. Masangih té pang mangan, potong gigi té ngetep. Sing patuh, masangih té kéngkén pang mangan, mangané tujuanné kéngkén waluya kadi tatit kembar. Kenapa perlu gigi sangih, caling sangih, pang mangan bibih? Yén jaman pidan té ada sidi angucap, benan ya nak lingsir takénmu, ada sama muyut nya. Wah, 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 gigi kena cik, cik. Ja teka nak tua besik, cik, cik, cik. Ahem, mau merem mondo gitu, né ngomong. Ahem, cek langsung siap. Kakak teko, kakak teko. Kanggo kucing, kanggo kucing. Langsung gitu. Kita misalnya nyén nawang di sekolah, kayaknya kena cici sing luwung, cici sing ladian, teko kanggo, ahem, gitu, wah, kanggo kucing, kanggo kucing. Nengil, tuh ada nak sidi angucap, tonden yang ngomong, betekek banono, benyah banono, tuh nak sidi angucap, makanya itu gunanya kucing ngomong. Nyén sing boleh pesuruh? Kanggo kan.